Gracias abrimos tibi, yo te mañam gloriam tuam. Domine Deus, ex celestis Pater omnipotens, Domine Filium Genitus, Iesu Christe Domine Deus Filii Domine Filium Genite Iesu Christe Domine Deus Agnus Dei Filius Patris Qui tollis peccata mundi miserere nobis miserere nobis, miserere nobis, miserere nobis, miserere nobis, suscite degregationem nostram, qui sedes, ab dexteram Patris, qui sedes, ab dexteram Patris, miserere nobis. Gloriam tu salus sanctus, gloriam tu salus Dominus, gloriam tu salus Sanctissimus, gloriam tu salus Sanctissimus, Iesu Christe, Iesu Christe, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Deitatis, in gloria Deitatis, Sancto Spiritus in gloriam Sancto Spiritu in gloria Deitatis. Amen. Amen.